Ngiyakhumbula ndinendlati ezinkulu ngathi ndiyajima apha ngujungama namntakwethu. Izola ntendwinye sikhola imoto kalibhelu ufondini. Xa sifika apha Asizikorokoro imoto kalibhelu yake yamanga apha ekhexeni. sibadala sonke fondini sikhole apho nosikoma siyizi siqubene ngefondini sinhlamba amaxhego. Ayike sihambe ngicaba ukuthi akuyabe kinakho. Awuthi fondini ndiyongathi ufuna ukhawela. Akuzophela ukutya fondini uzawutya fondini andiyithandi le nto uyenzayo wena. Kutheni ngathi uyaqala upheka na fondini? Ndakuyeka ukutya ngoku. Bakwazi ngavuya. Handa kuyeka ukutya. Handa kuyeka ukutya. Yavana noyise kwamabona kwacala lokutya. Wese kwathini kwakusityiwa kuchithakala ukutya. Tata mungenaphi kule? Ndiyabaleza. Tata mungenaphi kule nto wena? Kona le kirati yakho. Tata mungenaphi kule nto wena? Nanxasa mntakwethu. Nice. Ento fondini. Sithi ke ngoku waziwona semeleka ngale gitari yakho. hayi ndaya kanye phana phela ndabuye ndahambe weekend ndaliso le nto Uthi uzosuka methini nojike China fondini. Nama nezinto zakudala noma ngo-2015 Yo mntakwethu kodwa mntakwethu noko akungubani omaziwa. Siqhekezwa nguwe sonke. nonke madoda nonke nibethwe ndima bavolise. Kodwa bakwazi mina unganya mina banoze ndithatha isibhamu. Zimcela ke sibaba. Uyakhumbula kama ndandandilejoni so awunolunga esibhameni. Hayi ndiyavuma apha enqendeni mntakwethu ungandibetha. bakwazi ekumna ndiphepha ibholethi ngolihlobo nje ndiye ndithutyulwa ngibongani. Yo ngiyakhumbula ke bakwazi. Uhlale edongeni. Kodwa wena bakwazi ikirati ikuncedile. Ikuncedile yakhumbula ngoku uzoqhaqhwa ngamatshita ayi-15 yangapha eXhoga. Ekuvele ekoneni. Lapho nje kabisebeni. Sadlula. Hayi bawukazi yo le nto inceda kangiba nalapha eplitini. Wena wayifunda phi bawukazi le nto kanti? Le nto ndayiphupha bawukazi. Ndavuka kusasa ndacela abantu bokuhlala. Bese isaziyo. Unedlozi leChina wena bawukazi. Ngicela ndumxhosa ndinokwazi uthwase China. So wavuka sowubazi oshaweleni master. Awunamntu okufundisileyo. Yabona nje kuseqepha. Abantu bekwenza ezinyanya zami ke asifuni ngithethe ngekarati ngicela siyeke bawukazi. Okay mntakwethu kandiqonda. Cela mntakwethu izawuphela apha esiqabanisa le. Ndithi ke nje basikhwele kule moto. Ya. Sithe xa sofika phasi kina kwathi ibhaki bawukazi ibethiwe. Yaza. Nje nxa izofika. Bethwe into. Ingqamila yo. Uyabhidakala kanjani? Akamkwandeva. Yazi. Ngeke izofika. Bayiyaza sigilise nathi backfall. Uthi backfall B. Emoyeni. Wayixa ngapha khaya. Hayi. Backfall vele bawukazi. Backfall phezu kwa backfall. Hayi. Bathe bebuso Gcwanini. Hayi uzawa. Ndathi backfall. Utsho ngomlomo ba backfall okanye ubetha ama backfall bawukazi. Ndixela bona kaloku ba udriver makathi backfall. Cha kangatsho. Hayi. Sagiliswa bawukazi. Ndohlalela esibhedlela 3 days qamo zingento yenxa yezinyanya zami kofumanise kuba mina ndine. Zange wophuke mntakwethu. Batho gqeka ndine kidney failure kule ndawo. Apha endanyeni. Kwafumaneke ba